Guys, kain tayo. Kinamatisang bisugo. Kain guys, may kape. Yan, ang ulam ni Kaislaw. Ulam balit. Tama na yan, isang ulam lang. Malaki naman yan, dalawa yan. Sobra-sobra pa rin yan. Yan, guys. Wala tayong budget yan guys. Kaya tama na yan. Okay na yan. Kaislaw, kain ka na dyan. Yan, kain tayo guys. Yan. Kinamatisan, bisugo yan, kinamatisan. Kinamatisan, bisugo guys. Ulam naman ni Kaislaw ngayon. Walang budget. Okay na yan. Abahan guys. Kain tayo, kain.